Is mise Marc Mac Lochlainn, agus tá me antóca le hoibre lábha. Is bralam rudaí a chruthú, a dheisiú agus fécinn don féidir iad a úsáid bhealach eile. Lochlainn! Sa trás seo tá sé gceist gom na skillanna Déan Tú Féin É a dóla mé thar na blianta a roinnt le daoine atá tuairt faoi hograí Déan Tú Féin É. Tásúla gom go mbeidh go leor clasanna agus nodanna le fólam agus ba neart inspiráide le fáil ón ar dúris gur fisreach brí trasaní go hí. A chasaí le daoine cruthaíocha fud fad na tíre a spreagad daoine chun trí lehaint as obair Déan Tú Féin É.